El cumpleaños de mi canal Sonido Yankiss en este bonito programa, damas y caballeros. Continuamos hoy. Esto es para mí, Sonido Yankiss. ¡Qué buena onda, qué buena onda! Que Dios te bendiga, que cumplas muchos años más. Bueno, pues hoy, damas y caballeros, vamos a enviar un fuerte aplauso a Sonido Yankiss. 1, 2, 3. Entonces, damas y caballeros, recuerden que el aplauso no es para mí, sino para el festejado, por supuesto, en este bonito programa, damas y caballeros. A la cuenta de 3, vamos a enviar un bonito aplauso. 1, 2, 3. Eso es todo. Así como que estuviéramos en Guerrero, chicas. En Bolivia. Bueno, pues damas y caballeros, vamos a empezar a bailar en este bonito programa. Los antemano para saludar a usted y a usted, señor bailador, que nos acompaña en este bonito programa. El número se llama... Vamos a empezar a bailar. Dale. ¿Qué dice la cumbia? Sí.
Sonido Sibray, Pachalaco Tauro, el Chino Brillo, el Chino Jimmy y su chaparrita, para el señor Solo Fanochi, y que viva la cumbia. Sonido Sibray, la banda cibernética. Échale esta bolsa. Dice, lobitos y lobitas. El peluchín, el mauri, el coyote, el pájaro rojo, la bomba, el jimmy, sonrisa, chinita, inquieta, vanidosa, princesita, sonido fantasioso, sonido misterioso, sonido fantasioso, sonido de oigo bien, sonido falso, con Continente, que se cansano, y sonido verdad, la gente de San Nicolás son latinos, para Lucito, los reyes, el éxito, bueno, saludos, para Pipaco, para Fermín, para Tony Remos, para todos los chicos, el que representa Puebla, Guadalajara, representando Sonido, dice, entre el mundo y la boca, Continente latino, me gusta cómo suena, y toca, que se Marcelini, Mauri, Coyote, Peluchín, sonido Vanessa, sonido Mr. Robo, mi canal, la chica solista, siempre con el regreso, toda la bandita lobista, siempre con la M, dice, para sonido Brownie, sonido Mr. Robo, mi canal, el maestro, bueno, saludos, dice, saca la hierba, se lo lanzó.